سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين ثم قال مسلم. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah salat subuh Masjid Al-Falah yang mudah-mudahan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'takiba fi hadzal masjid sunnatan lillah ta'ala. Sengaja aku i'tikaf di dalam ini masjid sunat atasku karena Allah taala. Mudah-mudahan duduknya kita di saat ini dinilai, dihitung ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Jamaah salat subuh yang dirahmati Allah, kembali kita meneruskan kajian kita kitab Arba'in fi Usuluddin. Masih menyambung masalah penyakit hati, itu al-ghadab. Sambungannya semalam itulah artinya kada tuntung bah semalam. Ghadab itu artinya adalah marah semalam. Nah, marah di sini maksudnya adalah kehendak hati yang kada terkontrol. Kehendak, karena kita kan bisa kehendak sebenarnya. Nah, cuman waktu kehendak tadi ada, nah itu kita bila kita kada kau mengontrol, nah itulah yang dikatakan ghadab. Lalu di sini Imam Ghazali melajari dan menasihati kepada kita supaya marah itu terkontrol. Kayak apa caranya? Ujar Sidin, alaika bisifatil ghadab wazifatani. Supaya marah tadi terkontrol ada dua Sidin caranya. Caranya itu dua. Nah, yang pertama ilmu, yang kedua amal. Jadi ilmu itu artinya pengetahuannya, caranya, amal itu menggawinya, itu melaksanakannya tuh. Ihdahuma, salah satu dari kedua tadi adalah pertama tadi ilmu ya, kalau nah yaitu kasruhu birriyadhah. Kita disuruh menghancur, artinya memecah perasaan marah yang tidak terkontrol tadi dengan latihan tunggal di kita. Riyadah itu artinya latihan bagamat kada kawapang langsung. Orang nang patuh menyarik disuruh kada menyarik, itu kada kawa langsung. Ya sehari aja bila kada menyarik garing, ya kan? Sehari aja kada memamai bisa garing tak. Jadi orang nang hendak ampih itu birriyadhah, kasruhu birriyadhah, tunggal dikitan bagaman. Walastu a'ni bikasrihi imatatahu, dan bukan dimaksud Sidin memecahkan marah di sini adalah menghilangkan sama sekali, enggak. Walastu bukan di Sidin. Fa innahu la yazulu asluhu, karena itu kada mungkin hilang. Karena marah, sifat marah itu sudah, kalau bahasa HP itu kan aplikasi bawaan sudah ada, kada kau dihapus-hapus. Cuman kita yang mengendalikan, yang memainkan tadi tuh. Wala yanbaghi an yazula, dan kada sepatutnya, jadi kada seharusnya bahwa kita ini menghilangkan sifat marah, kada boleh. Bal inzala wajaba tahsiluhu, amunnya hilang sifat marah di awak kita, kita wajib pulang menimbulkan tahsiluhu, artinya mengadakan pulang sifat marah tuh harus ditimbulkan amun hilang.
li'annahu alatul kita ma'al kufar, karena sifat marah tadi adalah satu alat untuk memerangi orang kafir. Namunnya di hati kadada marah, ya kan, kayak anak memerangi orang kafir. Wa man'u minal munkarat, dan menegah daripada nang dilarang. Kada kawal kita mun kadada modal sarik nih. Wa katsir minal khairat, dan banyak lagi kebaikan yang didapat daripada sifat marah tadi, menyuruh orang berbuat baik artinya. Wa huwa kakal busaid, sifat marah itu Imam Ghazali seperti binatang anjing perburuan. Apa artinya? Anjing buruan itu kan digunakan, dipakai sewaktu-waktu, diperlukan, artinya kada diperlukan terus, tapi ada wayah-wayahnya yang dikeluarkan anjing ini. Dan anjing buruan ini maasi lawan tuannya nang menyuruhnya nih. Jadi tuannya tuh nang mengendalikan anjing buruan tadi, bukan anjing buruannya yang mengendalikan tuannya. Nah, di sini perbandingan, perumpamaan Ghazali melakukan contoh. Jadi sifat marah yang di hati kita itu seperti anjing buruan, kita nang mengendalikannya. Maka mun sudah anjing buruan tuh sudah patuh, sudah jinak, nyatukan sedikit jegin kode-kode yang tuannya ini masih istilahnya tuh main mata jegin, anu sudah paham anjing tadi, pahamnya sasahi jaran punya misalnya. Nah, ini sudah. Jadi marah itu seperti itu, harus kita yang mengendalikan, harus kita yang kau mengontrolnya. Julun semalam ibarat kayak kompor gas tuh, nah bilanya otomatisnya volumenya tuh dol, nah ini berbahaya, ya kan. Bila masih kalau kita mengiripi aman insyaallah. Nah, mudah-mudahan barakat majelis ya Allah, barakat kita belajaran ini, mudah-mudahan ulun pribadi dan kita semua mudah-mudahan dibimbing oleh Allah Subhanahu wa taala, dibimbing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innama riyadatuhu bita'yidihi bita'dibihi hatta yanqadu lil aqli wa syar'i. Jadi sifat marah tadi dihirit, diajak, dibawa agar supaya sifat marah tadi menggiring, meumpati akal dan agama. Jarak akal kada bagus, kayak ini jarak agama pulang kada bagus, kayak ini. Nah, marah tadi menggiring, jangan sampai inya nang merusak lawan akal dan agama tadi. Payahiju bi isyaratil aqli wa syar'i, lalu inya tadi maasi arahan-arahan daripada akal dan syar'i agama tadi. Wa yaskunu bi isyaratiha, dan tenang dengan keduanya. Wala yukhalifuhuma, dan kada menyalahi akan keduanya. Kama yanqadul qalbu lisayyad, sebagaimana menggiringnya binatang anjing buruan tadi dengan patuanannya. Nah, wa hadza mumkinun bil mujahadah. Nah, disini sabarataan yang aku jelaskan ini disini mungkin aja, artinya insya Allah kawah aja, tapi bil mujahadah artinya bahimat, bersungguh-sungguh, ya kan, bersungguh-sungguh artinya kita pribadi ini masing-masing bersungguh-sungguh, mujahadah artinya bersungguh-sungguh hendak mengontrol emosi kita nang sudah kada terkontrol. Nah, ini mudahan ya Allah. Nah, wahwa i'tiyadul hilmi. Nah, caranya mujahadah itu disidin i'tiyadul hilmi, membiasakan hilim. Apa hilim itu? Lambat marah, kada mudah
apa tuh terpancing. Nah kada lakas tersinggung, ya kan? Ya bila orang tuh penyinggungan berarti peanggapan. Bila orang tuh penyinggungan berarti ambungan. Bila ambungan tuh berarti apa ya? Ketujuh dipuji. Nah bila inya kada dipuji tersinggung inya. Nah di situ, ya kan? Jika ibarat minta maaf bentar ya tuh. Orang tulah berisi makom, berisi tetal nih banyak misalnya. Di mukanya tuh doktor, profesor, apalagi bro insinyur. Itu di mukanya, belum di belakangnya lagi. Napa dokter Andos, ya kalau napa-napa itu SH, MH, napa-napa lagi banyak tuh. Nah kehendak orang ini bila sidin tuh isi acara, maka si panitia, si MC, nah itu menyambat semua gelar sidin tadi, kehendak sidin. Lalu MC nih kada ingat, misalnya ngaran sidin Anang, ya kalau lalu jar MC panitia, baiklah jamaah berataan kita masuki acara selanjutnya, itu ceramah agama yang akan disampaikan oleh Anang. Itu aja. Nah orang yang marahnya, orang yang terpancing ini pasti membahas nih, apa jar Anang aja lain aku tuh, aku sekolah jauh-jauh cari nang tetal itu kada disambat lah, padahal sama orang itu juga. Nah itu contoh misalnya orang nang terpancing, padahal kalau bina kada ingatkah, kalau bina gugupkah MC ini bisa juga tersambat-sambat. Ya kalau ulun jarang cakai ya nang orang tuh menyambat tersalah-salah nyambat, ada nang Fatur Rahman menyambat, kadang ada nang Abdul Rahman macam-macam dilun magun ulun juga nang berceramah. Artinya nang bacaan nih orang tuh salah sambat benar ya, kada basang haja juga orang tuh, ya kalau nah nang kayak itu jangan tersinggung, jangan menganggap, ya kalau jar arwah guru bahari bila diundangan di sini kadada babuat kahah kada hakun datang. Tahu lah kahah tuh bian, kahah tuh plat kalteng. Ya kalau bila kada babuat nang guru, nah kada babuat nang pangkatnya kada mau datang, nah ini tuh terpancing tersinggung. Ngarannya i'tiyadul hilmi, artinya cara mujahadahnya adalah membiasakan hilim. Nah jangan langsung terpancing, jangan langsung menyarik. Kalau terbujur orang, ya kalau terbujur orang, ada seseorang pasien, ya kan, anaknya garing, sakit keras, harus dioperasi, dokternya kada datang, lambat dokternya datang, lalu menyarik sini, merimbat lah, nyarik di situ. Dokternya kayak aku sudah bayar kayak ini. Nah suruh suster teleponakan dokternya, wah ini juga. Ya dokternya inggih sini lagi di jalan, adanya stumat. Datang dokternya dimamai, disariki, dimamai ini. Tapi ya tenang santai aja, dokter ini menghadapi, kada melawani nih. Nah tuntung operasi berjalan, tuntung operasi apa, dokter ini langsung bulik pulang, tuntung dah bulik jadi pulang. Nah tetap ya menyarik terus. Lalu ujar nang si suster tadi minta maaf, minta ridho, dokter langsung bulik sidin haur napa jar jalan tadi. Nah sidin kematian anak sidin, waktu pian menelepon tadi sidin dikubur, kada tuntung belum mengubur pian memaksa. Lalu sidin tuh mengabulkan hajat pian,
tuntung dah pian hajat pian sidin bulik pulang ke kubur meneruskan pemakaman anak sidin. Tenang aja sidin, tenang aja, kada kipuh pian anak pian apa saja anak sidin meninggal. Contoh artinya apa, contoh sifat helm tadi, helm lah, lain helm lain hilim, artinya lambat marah, kada langsung nong apa mama itu kada. Caranya kayak apa jar guru, caranya adalah husnudzon. Nah ini caranya supaya kita nih kawa kada marah nih kayak apa, husnudzon. Apa itu husnudzon? Sangka baik. Ada orang membalap kita laju benar kendaraan, sangka baik kita, ije kita hendak bakami sako orang tuh kada tahan laginya kasihan jadiannya belaju-laju tuh. Nah, itu tuh sangka baik ngarannya. Nah, wal ihtimal, dan pulang ihtimal ini menyandang, caranya dengan husnudzon, menyandang ma'arid. Nah, ma'at ta'arrudi al-mughdibat, beserta jangan ma'iktirat, jangan menyangka-nyangka nang jahat. Nah itu asaniyah dibtul ghadab indal hayjani bil kazim wa yu'inu alaihim al ilmu wal amal. Nah tadi caranya dua, ilmu dan amal. Amal ilmu bahwa an ya'lama annahu la sababa li ghadabihi illa annahu ankara ayajri syai'u ala muradillahi ta'ala la ala muradihi. Ilmunya supaya jangan marah-marah adalah an ya'lama, bahwa saya ingat tuh meyakini, mengetahui, annahu la sababa li ghadabihi, kadada sabab atau kadada alasannya itu untuk menyarik-nyarik tadi. Karena kalau inya menyarik-nyarik, menyangit-nyangit, itu adalah annahu ankara ayajriya asyai'u ala muradillah. Sama hukumnya inya tuh menentang, kada menyetujui dengan kehendak Allah. Kan semua yang terjadi di alam ini adalah kehendak Allah barataan. Masya Allah kana wa man lam yasha lam yakun. Nah, jadi sesuatu yang sudah terjadi, sesuatu yang sudah kejadian, itulah kehendak Allah Subhanahu wa taala. Kehendak kita kayak ini, kehendak Tuhan kayak ini. Nang jadi ampun siapa? Ampun Tuhan. Contoh misal yang nyaman dipaham, anak kita misalnya babukah-bukah di rumah nih, tersepak cangkir lalu pecah. Nah, pecahnya cangkir tadi itu kehendak siapa? Kehendak Allah. Kehendak kita jangan pecah. Gitu, kalau kehendak Allah pecah sudah terjadi dah. Atau kalau kasih biar nih. Nah, kehendak kita jangan pecah. Lalu kita mengarasi kehendak kita. Buktinya mengarasi kehendak kita, anak dimamai, bini dimamai. Kayak apa ikan membawa kayak ini? Coba jangan berbuka. Coba bagamat membawa. Coba. Nah, inya berusaha mengembalikan kehendaknya nang kada kabul. Tapi nang terjadi apa? Kehendak Allah juga. Jadi masya Allah kana wa man lam yasha lam yakun. Masya Allah apa nang dikehendaki Allah kana jadi, wa man lam yasha lam yakun. Dan apa-apa nang Tuhan kada menghendaki kada mau jadi, lam yakun. Iya nang jarurang bahari itu kita nih bisa berencana aja, Tuhan nang menentuakan, ya kah? Artinya kehendak Tuhan juga nang ianya. Cuma kita sebagai manusia boleh jaba kehendak berencana, tapi ikas rencana aja. Hasil akhir Allah.
orang nang mau orang unjun itu kan artinya apa jadi guru bahar itu unjunannya sampok buku, oh. Mau unjunnya di Padang Papuyu, umpannya pulang barian guru, mohon kada gagampangan ini ya kalau nah anda kai kawatnya kawat Papuyu, anda mau unjunnya di Padang Papuyu, ayo pastikah dapat? Belum tentu, karena yang namanya dapat ini bukan tergantung dengan sabab, ya kan? Artinya cuman sabab ini hanya syariat saja. Nah, jadi kehendaknya tadi kada pacah, tapi Tuhan menghendaki pacah. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa Muhammadin nabiyyan wa rasula. Nah, caranya kayak apa? Oh, berarti pacahnya cangkir inilah sudah yang terbaik kehendak Allah. Berarti apa yo? Berarti yang digantikan Tuhan yang lebih baik daripada ini. Nah, ini caranya, ilmunya dalam hati yang kita pakai supaya kawa jangan marah nih. Nah, amun kita marah-marah ini sama bahwa lawan Tuhan, artinya bertentangan lawan kehendak Tuhan. Tuhan hendak kayak ini, kita kayak ini, kada mau betamuan lawan Tuhan kita. Nah, jadi abah guru bahari nang nyaman tuh jin menggiring aja. Itu nah Rasulullah tuh kada pernah minta lawan Tuhan, kada pernah minta, menggiring aja inggih pun. Nah kayak itu kada ada kehendak sedin, karena munnya artinya ada kehendak ini bisa takarasi kehendak kita lalu bakarasan lawan Tuhan. Jadi inggih pun Allah. Ini makam apa? Makam ubudiyah, makam hamba yang sangat luar biasa yang dimiliki Rasulullah. Itu kada ada kehendak sedikit pun, nang ada tuh kehendak Tuhan aja kayak apa di sini. Lalu itulah sehingga sidin kawa kada menyarik-nyarik, kada melawan. Apa tadi? Ankara ayyajriya syai'u ala muradillah la ala muradih. Wa hadza ghayatul jahli, dan ini di sini adalah bodoh benar. Orang nang mengarasi kehendaknya ini bungul benar di sini. Tahu dah ampun Tuhan nang jadi dikarasi juga ada kawal lagi bebulik pada. Nah, jadi sesuatu yang sudah terjadi itulah yang dinamakan takdir, dinamakan dengan kodok daripada apa? Qadarullah. Nah, nang belum terjadi kita kawa merancang masih, kita kawa apa model nang kene nang pak terjadi. Nah inilah sudah ampun Tuhan nang ianya. Pribadi biarlah masalah kehendak Tuhan nih lawan kehendak kita, ulun dapat keyakinan yang lebih luar biasa ulun rasakan pribadi. Kenapa? Ulun beisi anak ada babinian. Nang pertama anak ulun babinian. Nang kedua perempuan. Nang ketiga cewek. Nang keempat binian pulang. Jadi empat anak ulun babinian. Apakah ulun anak lakian padahal dari Allah anak pertama kan bapak dulu lawinian, yang kedua anak lakian, ya kan? Makanya mau olah. Jadi kan mau olah pulang, mau olah pang bahasa kita nih lah. Ya kalau yang ketiga binian, yang keempat bebinian. Jadi ada orang memadahi orang ya amalakan ini bro, baca ini caranya kayak ini modelnya, caranya tuh nah model naik mana aja turun di mana kah
ulun keluar membahas banyak ulun guru-guru habib-habib memadahi ulun. Ulun baca badataan, ulun gawi badataan, jurang caranya kayak ini inggih, amalakan ini inggih, banyaki makan ini jar ih jua. Tapi ternyata pas lahir hasilnya apa? Kebinian. Ada orang memadahi anu jar bilanya bini toh hatan hamil pina kurisaan pina karta pinang bopor beginco nih itu lalaki kena anaknya jar tatapai binian juga. Ada jonang madahi bilanya apakah macam-macam sampai pin percayalah ada orang tuh bisa anak 3 lalakian. Jadi menjulungi bini ulun tuh apakah mungkin dastar kah selawat dalam kah nah aja pakai jar mudahan aja dapat jula lakian digawe juga itu oleh bini ulun pian. Sekali lahir babinian julun. Nah disitu dapat terasa, dapat ilmu berarti kehendak kita kada apa-apanya. Adapun orang nang kabul itu kabulujuran aja. Kebetulan tadi kisahnya. Nah lalu tertipu di situ inya dikiranya kehendaknya itu ada memberi hasil padahal kehendak Tuhan juga nang ianya. Ya kan? Sama orang tuh misalnya imbah menyambati kita, imbah menghina kita, lalu dapat bala, dapat musibah, ujar orang nang kada beilmu tuh katulahan tuh, katulahan dua aku tuh nyambati aku pang, padahal istilah katulahan tuh kada ada. Kenapa? Sebelum inya dapat bala, sebelum inya lahir tuh kisah tuh sudah ada. Di mana di alam ilmunya Allah ya kan di dalam ilmunya Allah lalu dikeluarkan Tuhan dimaklum oleh Allah. Nah ini jadi kayak ulun tadi lah ya kalau anak pertama babinian, anak kedua babinian, anak ketiga babinian. Nah, itu tuh hikmahnya sangka baiknya disuruh maulah pulang ya kalau guru. Nah coba lagi julut nyaman lagi kada uyuh menyekolahkan ya kalau langsung jikena langsung dapat minantu jikena kadang alih menyekolahkan ya kalau. Nah lakian kah binian kah sama aja ya kalau sangka baiknya tuh mbah bikin bujur tuh artinya nang apalagi nang ketiga semalam bahimat pian matanya bebacaan, amalan sampai nang mengamalkan ziarah tawasul sudahnya sudah dah mana-mana sampai pian dibawa ke apa tuh OSG itulah 3 kali kada kalihatan hasilnya tuh apa sekali lahir lalaki bebinian nang keempat jin pulang masya Allah jun artinya Tuhan ini dasar kada kawa dikarasi. Amun kita misalnya menggawi ini tak dikabulkan Tuhan kehendak kita nah apa tiah aja kita dia bisa tersalah etikat kita ya kan lalu sedikit banyaknya ada mengumpatakan sabab ya kan padahal dalam etikat ilmu tauhid sabab kada memberi akibat ya kan. Nah artinya hanya syariat saja. Jadi kehendak Allah juga nang ianya. Mudahan kita diberi rasa paham seperti itu menerima dengan kehendak daripada Allah dan kehendak Allah itu pasti bagus. Ya kan? Manansakh min ayatin au nunsiha na'ti bi khairin minha au misliha. Sesuatu yang diambil Tuhan daripada kita itu akan diberikan Tuhan yang lebih baik atau sama. Nah itu pasti artinya bagus. Wal akhar dan cara yang lain ilmu nih masih lah an ya'lama bahwa kita mengetahui anna
Gadaballahi alaihi a'zamu min gadabahu alaihi. Kita harus menyadari dalam hati kita bahwa murka Allah, marahnya Allah ini lebih besar daripada marahnya kita kepada Allah. Kita nih sangkal lawan Tuhan, Tuhan sangkal lawan kita. Oh, kadada kau dilawan, mun Tuhan sangkal lawan kita, mun kita sangkal lawan Tuhan, Tuhan masih memaafkan aja. Tapi kalau Tuhan nang sangkal lawan kita, naudzubillah. Wa anna fadlullahi akbar. Sedangkan karunia Allah, kemurahan Allah, kebaikan Allah ini lebih besar, ya kan? Wa kam asahu wa khalafa amrah. Berapa banyak orang yang berbuat maksiat, berapa banyak orang yang menyalahi aturan-aturan Allah, kada maasi lawan Tuhan. Palima yagdabu alaihi in khalafahu gairuhu. Kenapa Allah kada sarik lawan mereka ketika mereka itu menyalahi perintah-perintah Allah? Tuhan lihatkan aja. Ya kalau padahal banyak. Falaisa amruhu alaihi alzama ala abdihi wa ahlahu, ya kan, min amrillahi ta'ala. Ini contoh, artinya Allah aja kada sarik, kita sarik ada loco. Nah, semuanya adalah ilmunya dulu. Jadi ilmu tauhid, ya kan. Nah, paling kada tauhidul af'al dulu kan, la fa'ila illallah itu. Nah, ingat, sadar, oh ini gawian siapa, oh ini gawian siapa. Wa ammal amal. Nah, yang kedua ilmunya apa, amalnya. Jadi ilmu lawan amal. Ilmunya ilmu pengetahuan dalam hati, kesadaran dalam hati, amalnya perbuatan. Nah, apa? Wa ammal amalu bahwa ayyaqula a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bila orang sedang marah-marah itu disuruh membaca a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ini kita masing-masing nih lah, bila terpancing emosi misalnya lagi menceleng-celeng mata, nah baca a'udzu billahi minasyaitonir rajim, ya kan? Id ya'lamu anna dzalika minasyaiton. Karena yakin kita, jadi aku marah-marah nih daripada syaitan nih. Jadi aku tangan menggenggam, gigi bakar rekod, ya kalau mata menceleng-celeng, batis pulang bahantak-hantak. Nah, ini minasyaiton nih. Jelas sudah ya'lamu, yakin. Fa illam yaskun, maka Imam Ghazali amunnya kita nih baca auzubillah sudah lam yaskun, kada tenang lagi, masih lagi nih hati ini membara. Wah, membara apa mudik kayak nang ya panas tadi. Nah, Imam Ghazali menyuruh kita jalasa in kana qaiman, duduk di sini, amunnya tan berdiri. Jadi bila orang berdiri menyarik, duduk, bau duduk dulu, duduk. Wa yadtaji'u in kana qa'idan, dan bilanya menyarik duduk, bawa barabah dulu. Kadzalika waradal khabar, seperti itulah yang dikatakan dalam hadis. Bi ikhtilafil hali an yu'sira bitaskin, ya kan, bersalahan keadaan membuahkan ketenangan tadi. Maksud dari kita disuruh duduk ini adalah mengalihkan perhatian dulu, mengalihkan perhatian. Misalnya dua laki bini itulah, nang laki itu menyarik. Nah, maka tugas bini itu mengalihkan perhatian laki tadi. Artinya alihkan perhatian laki tadi supaya jangan bertarus menyarik tadi. Misalnya laki menyarik bander apakah, atau menggawi apakah, nang sekira jangan bersambung bisa menyarik tadi tuh. Ini artinya mengalihkan perhatian. Wa illam yaskunu fayatawadda, maka bila belum tenang juga lagi hati, jadi fayatawadda.
napa bawa beudu sakalinya beudu menyarik jo masih mari rimbat mau dihamba-hambat banyu ya Allah berarti kuat banget iblis Qala alaihi salatu wassalam inna syaitanu khulika min nar sesungguhnya syaitan iblis itu diciptakan daripada api jar Nabi wa innama tutfa'un naru bil ma'i hanya saja dipadamkan api itu dengan air Fa'idha ghadiba ahadukum falyatawadda maka apabila salah seorang kalian hendak marah ida itu kan hendak berarti idza ghadiba hendak menyarik nih hendak emosi falyatawadda maka bawa beudunya bujur-bujur pulang bujur-bujur santai kayak nang sembahyang itu insyaallah udhu itu membekas di hati ya kan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ala innal ghadaba jumratun bi qalbi ibni adam ketahuilah olehmu jar Rasulullah innal ghadaba sungguhnya marah itu adalah jumratun min qalbi ibni adam satu bara api yang ada dalam hati anak Adam. Ala tarawna kada melihatkah Nabi buhanikam ila humratin ainaihi kepada merah kedua matanya. Orang marah itu kan habang mata. Apalagi wantifakhi audajihi dan nih napa ngarannya kancang nih napa ngarannya urat gulu. Bemamai itu mengancang-ancang itu bang sudah mata habang urat kancang ya kalau yang memamai itu bakacak pinggang pulang misalnya itu padahal nang dimamai kada masalahnya kada sesuai gitu nah kada sepele aja bedal masalahnya. Nah, paman wajada min dzalika syai'an maka barang siapa jar Nabi nang menemukan itu semua artinya ketika habang matanya urat gulunya kancang falyadrib khadduhu bil ar Rasulullah menyuruh pukulkan pipinya ke tanah jar Nabi ke bumi. Apa artinya kita nih kada ada kisahnya kita nih dari tanah jua asalnya ingat artinya jangan merasa mulia jangan merasa ada pangkat jangan merasa ada jabatan sama aja tanah jua itu artinya falyadrib khaddahu bil ar maka Nabi pukulakan pipinya ke tanah artinya kita junang sadar dirilah kita kayak itu nah bapak menyariki orang sama aja kita nah kayak itu wahadhihi isyaratun ila tamkinin ini adalah isyarat kepada menenangkan a'azil a'da min azalil mawadi lian kasirul kibru fa innahu sababum a'zamil bil ghadab liya'lama annahu abdun zalilun fala yalaiku bihil kibru. Nah itu sedikit tambahan daripada Imam Ghazali nasihat masalah ada Pak Godop tadi. Jadi caranya tadi ilmunya artinya mengetahui nang terjadi ini kehendak siapa? Kehendak Allah. Nah, kehendak aku kayak ini, kehendak Tuhan kayak ini, kada kawa. Kita berencana kayak ini, tang nang terjadi ampun Tuhan jua sekalinya. Kenalah aja tenda ini lampu ini makanannya ini pas hari hahnya hujan apa dia ancak yang terjadi ya kalau undangan disebar sudah nak papangantinan nih soto sate ada bakso ada bahutang ya kalau pas hari hahnya hujan mulai tengah malam apa bangai soto banyak kuahnya. Nah karena kita ini kadang-kadang tak biasa mendahulukan kehendak kita lawan kehendak Tuhan. Ulun dilajari oleh guru ulun
almarhum Abah Guru Zuhdi isidin, bila kita hendak bahutang, bila kita hendak pinjam duit lawan orang, kada apa bahutang boleh aja, cuman caranya kayak ini, sebelum kita bapadah lawan orang, lawan Tuhan dulu badah. Ya dalam hati japang lah, ya Allah pun hendak berhutang nah lawan si Anu, lawan Guru Abdullah misalnya, nak berhutang nih misalnya, mudahan sidin mau menghutangi. Nah itu kalau datangi Guru Abdullah, Guru adakah duit kata pakai, ada dah jadi terpakai berdasaan. Nah bilanya nang kita datang ini mau menghutangi kita, berarti Allah mau menghutangi kita. Bilanya nang kita datang ini kadang mau menghutangi kita, berarti Allah kada hendak menghutangi kita. Paham ka benda? Jadi kada terlibat orang nih, jangan disariki yang tadi itu. Semantang sugih dawah ini sombong, semantang sugih dawah jadi dah karena kita kawan bemamai gurunum sambil bulik nih gurunum kada berhutangan juga, gurunum kada bulik juga lagi. Nah jadi sebelum kita minta kepada makhluk, mintalah dulu kepada Allah supaya kehendak Allah lawan karena kita tuh pas kada terbentur. Nah itu caranya saja. Jadi tangi dulu Allahnya, ya Allah ini hendak ada pernah hendak perlu lawan si Anu nih, Anu tolong apa mudah-mudahan pian hakun. Nah dalam hati kayak itu. Jadi pas datang ke orang tadi orang hakun, alhamdulillah. Nah orang nih hakun mau menolong kita, ini Allah nang hakun, pandangan hati kita, ya kan? Bila orang nih kada hakun, alasannya apakah banyak kayak aku jah hanya bayar terpakai ini hanya ini, berarti ini bukan ini kehendak siapa, murad siapa, murad Allah. Nah mudahan kita paham berdaan. Nah yang kedua amal, apa amalnya? Bila kita sedang marah-marah bacalah a'udzubillah rajim, ya kalau kita juga nang beringat nih istighfar kah, astagfirullah. Nah ini, nah itu kan yang dapat disampaikan, minta rela, minta halal, minta redha, mudahan kita selamat dunia akhirat, mudah-mudahan kita kabul segala hajat, dimudahkan segala urusan, dipanjangkan umur, disehatkan badan, dimurahkan rezeki yang halal dalam taat dan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin.